Ihaste ratsakoolis pakume ratsutamise õpetust nii päris algajatele kui ka edasi jõudnutele. Erilist rõhku paneme ratsutamise algtõdede omandamisele, mis annab võimaluse jätkata edaspidi hoburatsutaja või võistlusspordis osaleva ratsanikuna. Oleme ratsakooli töö jaganud tasemepõhiseks, lähtudes sellest, et järgmisele tasemele liikumine nõuab eelneva taseme läbimist. Meie käsutuses on kaks sisemaneeži, kaks väliväljakut, kaks talli, koplid hobustele ning seminariruumid. Lisaks treeningutele korraldame ka ratsaspordivõistlusi, koolitusi ning teisi hobustega seotud teenuseid nagu individuaaltreeningud, hobujalutused, ponisõidud, sünnipäevad, ekskursioonid, matkad ja palju muud. Kohtume Ihaste ratsakoolis!